Ary za sura fa mbola maro lalahy tsy mampirafa akagny. Vadinao agnisany. Za aloha hatreto izy hitako tsy magnano malôha e. Mandreny zo kizandry raha bavy jiaby aza am'rex podcast miaraka am'rana bavy tsy azofa na Shira Style hitanao izy tagnatin'ny Facebook tao tamin'ny raha jiaby nandalo igny tamin'ny publication nataony karakory anao rana bavy. Faly miaraba antsika mpagnaraka ny Rex TV podcast de faly miaraba niarno. Tsy miderange anao ndraiky hoe zany kaiky anao zegny atsika koragna tamin'ny publication sarina roa vadinao igny noho ny raha zay somary personnel boka zegny tsy mampagnino anao. Tsy magnino za question petrakanao tsy magnino mety fô. Raha boka zegny ny attirer intention naka zegny hoe somary fotony ino za zay gaga anao vola vadinao tsy mampirafy de anao zegny nagnanaovandreo fitsaram-bahoaka tagnatin'ny Facebook tao fa nivolagna rô efa ivadinao mampirafy fa izy mbola tsy tatranao fa zay vianao ngengengna agnatin'ny zo volagnindreo. Avô misy mivolagna koa sasany efa tsisy lela tsy mampirafy zegny. Avô zegny la plupart ndreo tao magnangy. Misy magnangy amizay zay misy mi-contre commentaire zay tao de tondreo fitokizana amizay zay. De araka fahitavanao izy zegny hoe est-ce que nampoizinao le tao commentaire jiaby karaha igny. Tendo hoe sendeo tsy fa plateforme fandifasagna vola baka mazava mandeha Madagascar aty. Vola refa nareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money, M-vola, Airtel Money, sécurisé tsara tsisy raha atahoranareo fa maro pays mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar aty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis. Fa hitanareo zay manafinareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky send wave anareo koa fandefa vola amina famillenareo na manafinareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manafinareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mas bonus 10 €. Amina manokana tegna le tsy nampoy satria zegny zay nangala sary de nipublieko raha tagnaty fona satria za me raha iagnako amin'ny couple anay akao. Etiko agnambarako hoe tsisy olo mendrika ampirafesiny zegny na lehilahy na viavy olo jiaby samy managna droit ho sambatra agnatin'ny tokantragno zegny. Tsy voatery hoe lalahy tsy maintsy mampirafy de viavy tsy maintsy atao hoe hiaritra. Amina olo jiaby samy mendrika ajaigna agnatin'ny tokantragno. Tsisy hoe ohatra hoe viavy ty tsara de araiky ty eo na hoe ratsy de tsy maintsy mampirafy zegny lehilahy non. Aminahy tsy marigny aminahy mihitsy hoe lalahy tsy maintsy mampirafy de viavy tsy maintsy miaritra. Tsy marigny. Karakory fo zegny fomba fahitavanao zegny misy agnatin'ny tokantragno hoe anao mizaha magnaly lehilahy zay vadiny an-tragno zegny tsy dia voakarakarany loatra fa deuxième bureau mahazo vacances, deuxième bureau zegny mahazo iPhone, deuxième bureau zegny tranquille izy an-tragnonany agny nefa vadiny an-tragno ato zegny avô izy koa zay fa meloko zay baka am'vadiny raha ataony vadiny an-tragno ato zegny izy tsy miezaka zegny hoe magnarigny le raha tsy mety antaroroiny vadiny ato direct izy amin'ny deuxième bureau nany agny. Iaraka ny lehilahy be koa baka igny satria ne anao zegny koa fa miaraka amin'olo voalohany izy igny tsy maintsy anao zegny tsy maintsy agnanaga matetetry vadinao ndraikindraiky anao hitera anao magnino ndraikindraiky magnososy glossé la ohatra hoe magnano raha metimety zegny fa i tsy maintsy après quelques temps igny tsy maintsy miova zay fo anao ndraikindraiky anao tsy andra jiaby zay anao hitera fo ndraikindraiky anao misy anao zegny misy velon-tegna anao igny zegny tsy maintsy ndraiky taraiky hely koa le fiteragna zay fa ireran'ny lalahy mihitsy ny hoe vadiko an-tragno ty tsy makarakara de andeha zaly miteratera ry koa za satria tôt ou tard le deuxième bureau ty ka fa tonga an-tragno tsy maintsy misy fotoagna izy tavela koa satria ndraikindraiky sofiny fiainagna magnan'igny. Izy tsy maintsy karaha io fo zegny ataony fiainagna io zegny. Io tsy maintsy karaha zegny fogna. Na za fogna ohatra za te taloha maharaka za mitera magnino fô koa fa mandeha fotoagna tsy andra jiaby zay anao hitera fogna fô igny zegny lalahy zegny anao koa vao mafetegna anao koa fa nisafidy hoe ajaiko vadiko ty na mitera izy na tsy anao zegny tsy mibase hoe physique zegny fô henao fogna hoe tiako vadiko ty ajaiko izy ty de managna projet za amin'ny fiaragnanay managna tanjogny karaha zegny mandeha ho azy fogna izy fa i fampirafesagny aminahy izy safidy izy tsisy hoe lalahy zegny tsy maintsy mampirafy non tsy agny ary za sura fa mbola maro lalahy tsy mampirafy akagny. Vadinao agnisany. Za aloha hatreto izy hitako tsy magnano malôha e tegna hitako tsy magnano fa za tsy mahay hoe karakory amin'ny amaregna akagny fô hatry zay niarahako taminazy aloha za mbola tsy nisentira hoe mampirafy vadiko ty na hoe
magnano izy fa na mbola tsy takako atreto malôha izy mbola tsary natakarako message mbola tsary ohatra hoe taran'ody an-tragno resaka raha magnanjagny ohatra hoe izy baka hehenao karaha magnandindindiko anao fogna hoe lalahy ty mety misy raha ataony agny fa hitako en sécurité be zegny za miaraka aminazy regny ko mampay fekiny en plus quoi za mazaka raha jiabinazy karaha zegny no dikan'izay zegny hoe aminao ndraiky vadinao zegny anareo roy zay vie privée raiky fa tsisy olo samby amin'ny vie privée nany aminay malôha tagna magnano zegny satria zay fa afa nifagnaraka hoe kofa misy raha andeha tao na hoe raha misy dikany zegny na raha tsisy dikany mivolagna fogna amin'ny fiaragna io koa baka tegna tsara zegny tsy vitany communication fa baka izy mila mifampi-comprendre zegny anao ndraiky couple anao karaha zegny le raha zegny eto amizay zegny idirako le fagnontaniagna zegny ndraiky par rapport amin'ny commentaire jiaby nisy tao zegny ny volagna roa hoe fa moa ve vadinao io zegny tsy mampirafy sa atreto zegny izy mahay mampirafy fa izy tsary tatranao za malôha sira fô izy am'lay iagnako volagnako za aloha sira izy tsy mampirafy satria nagnino satria za matsapa raha iagnako aminazy koa za mahay hoe karakory zay ako hitako aloha izy malôha tsy magnano izy tsy araiky tara mody an-tragno zegny izy resaka camarade zegny afantegna fa mivolagna hoe mba mindao anao miarakaraka amin'ny camaradinao fa tsy cloué an-tragno de cloué aminasa fogna tiany loatra midogna ilanao zay hitako be zegny priorité nazy soit zahay de soit asanazy karaha zegny de karakory amizay zegny fomba fahitavanao le olo mivolagna tagnatin'ny commentaire atao hoe fa nisy olo niarahany vadinao koa anao fa taminao niaraka olo fa teo fo niaraka taminany bon karaha ty ndraiky koa resaka raha karaha igny olo miova ndraikindraiky zegny izy taminao naditry ndraiky izy mahazo le hafagny misy fagnahy karaha zegny tsy voaterika hoe naditry izy taminazy takanka izy miaraka aminahy ty mbola tohizany fogna ditry ataony igny non tsy agny arakaraka le olo zegny arakaraka le olo fa na za zio sira fa anao ke mba nisy viavaka tagny ke taloha tagny mankatianao be izy nefa anao ndraiky anao tsy sofa aminazy nefa ndraiky anao fiteny nahazo olo hafa taty afara niaraka tamin'igny anao le ditry nataonao tam'le taloha tagny tsy nataonao am'le ataonao am'izao raha tianao volagny zay fa zao ako izy possible zay vadinao taloha zegny na ditry tamin'olo tagny tagny possible raha karaha zay baka raha misy amin'ny fiainagna fa izy navy aminao aujourd'hui zegny hoe tsy karaha zegny le comportement karaha zegny ke izy amizay koa zegny hoe misy koa zegny mivolagna karaha ty hoe fa io tsy possible fiaragna faela io possible fiaragna tataty fo matoa izy masaky magnano vantara olo iarahany io izy enne ndraiky afa helahela fa nandeha tagny matomboka nisy zaza zegny tsy maintsy nandeha tagny ny fiaragna afa ave koa naro zegny épreuve nandalovanay zegny afaka mba de tantarainao aminay le épreuve zegny hoe tsotsotra matetiky zegny anao zegny koa mbola hela anao miteraka surtout samy mbola jeune zegny miteraka matetiky zegny akila la miova satria formanao miova baibay te finy jiaby lasa maventy anao ndraikindraiky anao sofa amin'ny fikarakaragna zaza fogna fa malgré ny raha aby zegny nandalo raha misécurité fogna izy tsy nandeha nizaviava hafa ohatra hoe mavita le raha tsy vitako aminazy zegny izy take fa izy koa anisany niencouragé za tamin'ny fiatrehako raha aby tamin'ny épreuve jiaby nandalo zegny ino mazy raha tegnany hoe agnatin'ny vadiagna volagnindreo zay tsy maintsy miafy vadiagna fiafiagna fa est-ce que hoe aminao zay fampirafesagna zay fait partie ny fiafiagna agnatin'ny vadiagna sa karakory aminaka manokagna aloha anisany ererantsika magnangy mihitsy hoe minormaliser hoe lalahy tsy maintsy mampirafy de viavy tsy maintsy miaritry tokantragno fiafiagna zay madigny driboky mahazo faranalagnany aminantsy zegny ekeko tokantragno fiafiagna fa le raha iafiagna agnatin'ny tokantragno aketo tsy jaliny mpitiavagna fa ohatra hoe asa hoe mbola sasahiragna resaka fitadiavam-bola ohatra hoe na tsisy tsy ampy vola bazary raha karakara regny zegny hazo iafiagna fa jaliny mpitiavagna fampirafesagna zafady za tsy malefitry ke anao zegny akoatran'ny hoe taloha anao niaraka tamin'ny vadinao anao zay tsary niaritry fampirafesagna nataon'olo niarahanao taloha afavy ary tegna anisan'ilay tegna nahita ary niaritry koa satria zegny nagnano tegna hoe amin'ny amaray ty za tsy maintsy miova niaritry zako volagniny any après mipody mifogno hely zay baka mipody magnano ka hitako tsy mety amin'ny saigninahany zegny le raha karaha zegny satria atsika indraiky fa tsika miagna ambony tany aketo tsy tiako fotoagna hely indraiky iagnako aketo andeha iaretako jaly mpitiavagna zegny
aminakahy soa anao vogno soa anao tsy vogno ekeko marary misaraka dako tegna marary avy noho izy amina mirafy hely igny fogna isaraka anao izy alela tsy mampirafy za zegny misoazira hoe hegninahan karakory ino raha iaretako za tsy aritrira tsy digniko aleko marary niany de vita igny ekeko ndraiky tegna marary marigna za mavita mifoditragno mitomoagny fa zavakeka afa drangany na vita igny de samy vita to zay za iaritry fampirafesagna iaritry popoko iaritry raha tsy digniko tsy marigna aminahy zegny za zegny aleko zegny na marary hely fogna asa hoe ndraikindraiky asa roa vola ndraiky marary fogna fa anao ve misaraka igny de fa milamigna anao milamigna zegny ke aminao zegny edy misy magnangy zegny volanao hoe fa alofony hoe volagnindreo zegny hoe miaritry lehilahy mampirafa anao mahazo vola fa au lieu zegny anao miaraka amin'ny lehilahy zay tsy magnamia anao vola nefa anao zay mahazo fitiavagna raha tiako volagniny atao ia metimety aminao zay vola sa fitiavagna amizegny vola ibokany azo tadiavagna fitiavagna io tsy vovangam-bola izy satria anao iakoka fa misy vola ilainao fitiavagna re anao amin'izay kofa misy fitiavagna anao ndraiky mila vola dikan'zegny aminahy manokagna fitiavagna io tsy vovangam-bola satria vola zegny hazo tadiavagna zegny anisany zany mitady vola za zegny koa agnanarako viavy miasa mitadiava vola mba manokana raha raiky hoe ohatra hoe ty compétencenao avadiho vola compétencenao igny karaha zegny amizegny anao afaka magnano limite hoe hatreto raha digniko agnatin'ny tokantragno hatreto raha tsy digniko amin'igny koa anao managna soa izy boko matetiky viavy zegny tsy soa lasa miafy hely akao fogna satria izy magname vola za keka iala izy akory ataoko anao koa fa managna soa zegny afaka mandray décision hoe zao raha tokony ataoko fa anao ka tsisy vola anao tsisy activité ohatra raha karakaraha zegny anao tsy maintsy miaritry fogna tsy maintsy miaritry ke dikan'zegny ma hoe fisianao vola zao ma hoe andesinao mimenansy vadinao hoe fa anao koa karaha ty hoe anao tsy maintsy ialako fotony baka anao zao zegny mavita tsara agnatin'zegny anao managna choix anao managna décision même vadinao zao koa anao blanco am situation misy anao zao ty même vadinao zao koa tatranao pani anty nampirafy anao afaka mandray décision l'instant io sur les champs io izy koa zay magnano situation aminao akay igny boka ndraiky question de soi ny fampirafesagna ie afa safidinazy mihitsy nle hampirafy rehefa hainy tsara hoe hatreto raha digniko hatreto raha tsy digniko amina manokagna aloha izy koa fa misafidy ampirafy zegny dika zegny efa nisafidy isaradia aminahany izy dikan'zegny dikan'zegny mara agnaty raha tianao volagny zay izy koa zegny nampirafy zay dikan'zay fa olo nampirafesiny anao tiatiany par rapport anao amina manokagna baka olo tiagna zegny ajegna karaha zegny anao amin'olo tianao zegny anao mihitsy tsy masaky magnano raha tsy tiany satria anao mavozo ohatra hoe ialany igny de misaraka andre amina olo miaraka zegny mifagnaja karaha zegny le izy fa tsisy hoe ke za zao zegny mampirafy zegny fotony lehilahy misy magnano karaha ty hoe en tant que lehilahy za mivolagna aminao zegny za zao mandeha mampirafy no nampirafesako juste plaisir anakahy fa tsy hoe ke olo tiako fa vadiko an-tragno ao fo tiako fa izy matona magnano zegny tsy maintsy hoe fa lehilahy tsy fagnajagna anao zegny tsy maintsy mandiniky hoe za ko hagnano raha ty ino conséquence ateraka izy ty izy ndraikindraiky anao mieritreritra ereranao hely karaha ty ndraikindraiky mandratra raha namboarinandry agnatin'ny taogno maro ary matetika olo misaraka amin'ny raha tsisy dikany efa navita tragno nefa niteraka fa efa milamigny fiainagna jiaby nefa mbola misaraka amin'ny raha tsisy dikany dikan'zegny ko tianao fiarahagnanandre aharitry adrianao olo miaraka aminao zay misy raha ndegny anao zao ty ke mika misy anao zao ty izy koa zegny anareo vadinao business araiky anareo tady vola araiky anareo zegny le gnany raha tsangana anareo jiaby nareo roy un jour amizay zay vadinao zegny niova izy nampirafanao amizay baka teo vitanao zegny misacrifier raha jiaby nareo business nareo tady vola nareo presque raha jiaby nirealiser nareo zegny noho hoe fampirafesagna anany izy question anao zegny na maloha tegna vitako satria za zegny tsy mahadigny dijaliny mpitiavagna zegny tegna izy tsy fragile be zegny amin'ny afa be zegny raha hitako tamin'ny resaka fitiavagna io afa tsy tiako avoa zaha eka ko resaka fitiavagna eky tsy eka raha hitako tiako andeha hampijaly zaha fa hoe mba fa velony tegna nefa eka raha hitako andeha hampijaly zaha fa tsy maharitry raha karaha regny vitako magnano sacrifice na vita tragno zay tambaranay roa nagnino afaka rasaigny raha aby zegny de izy magnano dienazy za magnano dienahany magnorogny hafaka za fa principenao tananao fo za fa tsy maintsy karaha zay fogna papane regninao zegny frérot fa mahery madaminao ty za tegna aleko mijaly ndraiky fogna toy zay mijaly andavantaogno
marary miaritry fampirafesagna io koa hainao olo tianao olo miaraka aminao ke nandeha niaraka amin'olo hafa ry io Grave grave izy na saigna za miaramiagna aminazy andavanandro fa pikaregniky mijaly na ohatra hoe zay antragno manigny za mety izy mikity telefonazy fa za fa mandiny fa mikoragna amin'ny viavy igny ka za zegny efa tsy tandiny karakara zegny tiako zegny raha dinihiko ke hoe iny business ataonay magnaraka ampitombo revenu zay fô raha dinihinay ary koragnanakà mandeha aminareo lehilahy tsy midika hoe anao faible anao magnajavadinao zegny fa ny tegna lehilahy de magnajavady aleva honogno fô boka ho anao le mpadiadia vady zegny volagniko aketo anao kofa magnajavadinao na tady volanandre fô mandeha normal le agnoara baka zegny ataonao 2 mois fô anao magnajavadinao de zahava fô karakory fidiram-bolanandre roa toka an-tragno io kafa milamigny raha jiaby mandeha ho azy io zegny isan'ny hoe lakle hitanao zay tamin'ny fiaignananao hoe resaka fagnajagna io satria anao fa tsy mandiniky hoe izy igny tsy mandray appel izy igny za malôha isorako forontagny nisy fotoagna zegny za niaraka tamin'olo de la toxique be fiaragnany ndraikindraiky miniany milamigny après tsy milamigny nisy fotoagna amizegny zay niaraka zay niaraka magnangy fô zay mahatonga izy presque soit magnangy soit téléphone soit taramodialy igny zegny fogna fanimidimba ake hitako amizegny mitseky be zay za karaha hitako tsy mety aminany nisy fotoagna amizegny ndraiky zay mandry igny zay fomarandraigny misy viavy mikeky tiako mikoragna ke aloka koragna mitapaka baka je t'aime donc izy viavy tagny za mbola mandry ao izy lehilahy ty fa za sy tafitabenao za afaka izy tikoragna aminao karaha ty izy je t'aime nakaza izy tsy valianao izy viavy to mety afa heheny viavy koa hoe fankilanahany izy ako hoe je t'aime temizay baka za nandiny hoe za akio za hiaritry raha magnano zegny za mitognonaha zegny hoe tegna tamizay mbola mademoiselle za mitognonaha zegny hoe andeha hiaritry raha karaha zegny karaha hitako magnajotry valerana be zay baka izy regny karaha regny kindek angilanao io ankilanake ok je t'aime izy viavy ty karaha fa tsy pare karaiky zegny za tiako za amizegny nandeha décision tiako izy tamizegny tegna tia mare anao tamizay tiako mare izy tamizay za tamizay koa anisan'le mbola ty mbola iova nagnantegna karaha zegny ty mbola iova fô zay madignidripiko mahazo faranalagnana de retako foty za aminjay ka hitako tsy mety aminahy regny karaha tsisy dikany be zay za regniko tiako izy fa aleo za mandray décision eo za satria za tiako karaha izy anao miaraka aminao zegny anao mila tietegna le fitiavantegna volagniko aketo tsy hoe indesinao andeha aroatra le partenaire anao fô anao zegny mila milamin-tsaigny miaraka aminao tsy hoe andeha hiaritry raha ataonanao ake fogna tiako zegny za milamin-tsaigny miaraka aminazy anao zay tsy voatery zegny hoe hiaritry fampijalian'olo anao zegny fotony le mandroboka le tegnanao tsy tiako izy karaha zegny tsy mety aminahy mihitsy le karaha zegny de za zegny safidy hoe za hiaraka amin'olo magnajaza fogna izy koa tsy magnajaza ambelako izy ya za amizay tsy possible andeha hiaritry raha aby ataony regny de nandray décision za niala de le fampirafesagna zay tsy mety taminao tsy mety aminahy satria hitako saigninahany norobatiny saigninahany lasa fiaignanahany feky hitako ambony ambany saigninao koa fa voazy fiaignanao jiaby zegny karaha zegny za zegny nisafidy hoe na soit za mandeha manokagna na soit za miaraka amin'olo magnajaza ok anao koa zegny nasiraha hitako magnangy mihetsiketsika déjà baka anao fa anao isany magnangy indépendanty mi-entreprendre anao agnatin'ny pagenao za mahita hoe fa anao mitaly mba afaka mba zavizavainao hoe karakory maparcoursnao tamin'ny raha io zegny merci minao question zegny za zegny taloha danseuse taloha de zay zegny koa fa hiakatra sur scène karaha igny samy magnano raha mampisandrisandry samy magnanognano makiazinazy tamizay mbola tsisy raha hay hoe ino raha tokony atao fa mahita niny le artiste le mitondra zay aty zegny samy magnositositra raha ake de namako amizay mivolagna mba ataova karaha ninao ikaza mba ataova karaha i de atao tsara de après amizay de nandeha tongno de nijano tamin'ny danseuse ty za de avy amizay confinement igny za amizay nandiniky andeha ody lalagna tapaka de ino zay fe karaha ataoko za amizay nandinika za mahera karaha ty magnino za raha heliheko ty feky ty avadiko vola zio za menimena tamizay de nampitombo raha haiko igny za nagnano formation hely za de soko aketo koa liky anisany niforme za amin'ny resaka fanaovana maquillage de sorako be izy koa tegna anisany nagnova fiaignana be koa le fampianarana nataony za zegny de igny amizay za nagnampy compétence na igny zegny za
de igny amizay navadika ataoko fitadiavam-bola amizay za magnanognano aminaha fa malôha mandefa sary za lefako am Facebook agny de hitan'olo izy tsara za koa mba ataovy de karaha igny fogna de igny amizay niova tafaboaka niova taloha za nagnano izy tan-tragno fogna olo magnatogno tragno hely nataoko tamizegny koa kony aza miagnatra mihitsiny anao manomboka amy kely raha ataonao eo koa manjary avy fogna olo fa eto ndraiky isorako Zagnahary de navosokatra amoron-dalagna zegny zay amizao navosoko salon amoron-dalagna sady malalaka zegny za mandray client Ambohipo ariky akiny 3 semaines dikan'zegny anao zay fa mampiasa olo zao ty mampiasa olo zay zao fa misy équipe zao fa misy équipe zegny anao zay mampiasaina zay de surtout fagnanovagna maquillage zegny ndraiky magnagny zay za misy somary donc critique donc fivolagnana izy edy izy hoe avy anareo magnano maquillage magnangy io zay izy moa magnagny tsy mahatoko valeur anany zegny nohony tsy question hoe nohony ro ratsy sora sa ino zay mahatonga ino zay tegna fampantony agnanovana maquillage olo ratry fa magnano maquillage non tsy voatery olo ratry fogna magnano maquillage fa izy io mety amin'olo jiaby anao na tsara na ratsy fivolagnan'izy zegny mety amin'olo jiaby maquillage ako izy mazo fa tsy voatery magnano ratsy fo zegny magnano maquillage zegny ary surtout ohatra ho anao asa hoe asangala sary anao ohatra hoe anao agnano shooting anniversaire mariage clip na artiste jo koa zegny andegnano clip zegny aza misalasala le figurant zegny afaka mandeha aminareo zegny magnano raha fa maro be ko artiste zay nataoko maquillage voatsala te za nagnano Farah Johnson coucou de efa maro be zegny zay magnano aloha hitako afapo fogna aloha atreto de hoanary le mbola tsara tonga de afaka magnato no zay tsara tatrany karaha ty zegny misy clip zegny de ataonao hoe ndegnano événement zay le artiste de io amizay zegny anareo zegny nampagnano maquillage ro nampagnano soin ro jiaby zegny après raha vita amizegny ro volana fa tsy ty le raha tadiavinay non za mbola tsarotsatra atreto aloha le artiste nagnanovako aloha le magnano igny misy clip ataony amin'ny volagna ambony ary mbola mi contact fogna atreto za mbola tsara nisy problème amin'ny cliente aloha atreto prix nareo zay tegna prix azo idiragna tsara hoe tsy mety amin'olo jiaby mety amin'olo tsotra mety amin'olo jiaby fô atsika feky mahay mifagnaraka hoe ohatra zao za midoko aminao igny de ohatra zao raha fotoagna lany aminazy vu que zay misy salon afaka magnatogno le olo de afaka za koa afaka mideplace akagny fa le prix fogna tsy mitovy satria za kofa mideplace ndraikindraiky za helahela za akagny satria tiako le raha zegny vita tsara hafapo anao hafapo koa za tsy tiako stressé feky anao ary nisy fotoagna zay nagnano clipn'olo maro be sabadidandraha nampikekandra zay takagny niala 8h an-tragno zay de 8h mare zay mody an-tragno tsy vita fa tegna hoe asa be zay raha io zegny non tsy le maquillage na asa be fa le maquillage fa vita tsara fa izy manko olo maro surtout magnano clip zegny maro a gérer ndraiky maro imprévu ndraha akao igny ndraikindraiky antegna miambigny ake fogna miambigny fa io zay tsy vitany misy fotoagna zegny hoe tsy vitany zay olo igny alefa mandeha salon nareo ry de vita zegny soin-taonareo izy zay lefa nareo misy fotoagna tsy vitany zay le raha misy baka miôvaôva sa miôva lamba miôva style ohatra hoe volonazy asa iovagna hely bango ohatra hoe asa sagnano perika izy na hoe agnapetaka tissage izy miôva bango ndraikindraiky tiany miôva koa resaka maquillage nazy antegna miambigny fo zegny anao ary za koa tsy tiako ohatra hoe lera anakafa tapitra za tsy maintsy mody non za tsy magnano client fa tiako izy hafapo na magnankôra ake za midoko ake fo anao zay miambigny fa anao tsy magnano raiky fa amezako 4 heures amezako 1 heure non za tsy tiako miasa aloha feky le cliente ake tiako hafapo fo izy za mizaha sanareo koa tsy mety agnanovagna karaha tsy de misy ndraiky marigny magnano zegny hoe za magnagna fotoagna de des heures de temps za aminareo dia nakafa ataoko naha magnanifa omaniko tsara haiko hagnano clip zegny satria efa maromaro clip nataoko de efa misy expérience koa zegny hitako za koa fagnano clipn'olo tonga de fa agny fogna za satria fô tiako fogna hoe zegny koa fagnano io zegny mangala rendez-vous ahezako magnamboatra planning nahany ka zegny amizegny sady tsy mandroboka nin'olo le aty za tsy mandroboka ninazy karaha zegny tsy maintsy za zay fô milefitra ohatra hoe tokony ravagna 8h ohatra 8h ariva nefa raha mbola tsy vita milefitra fogna za karaha zegny de nashira naronarano koragnitsika teo amizay zegny de ino zay conseil afaka amezanao zegny surtout magnangy fa normaliser
déjà bôka rô fa nagneky fôtony zegny tireny zavamisy sasany karaha zegny zay tegna marigny aminany ya tireny zavamisy tsy maintsy magneky anao hoe vadinao mampirafy ino zegny mba anatra na conseil zegny afaka amezanao ro magnangy regny avô koa zegny ino koa zegny mba afatra koa zegny afaka amezanao lehilahy zegny hoe magnararaotro vadiny noho ny vadiny tsisy pasy agnatin'ny tragno ao ampirafesiny fotony vola jiaby aminany afatranakahy zegny amin'ny viavy surtout za zegny mitadiava vola mitadiava raha raiky hainao tsy voatery coiffure tsy voatery le raha ataoko ty fa mitadiava raha raiky hainao azonao avadiko vola am'zegny anao afaka mandray décision tsy miaritsy raha tsy manjaka ataon'olo miaraka aminao anao de afatranakahy koa amin'ny lehilahy ajaza lavady hatreto mala olona agnaja vady zegny mbola tsy hitako nanigny zay le izy na Shira style misy salon de beauté izy Ambohibory nagneky izy ni-inviteko nanantony ni-inviteko izy tsy ino fa izy nagnano ni-publier sariny vadiny ta Facebook tao de sariny vadiny publier amizay izy mivola fa vadiko tsy mampirafy de igny nampialamboatra anareo jiaby to de eto anareo amizay zegny afaka magnamia commentaire anareo suggestion anareo par rapport fagnazavagna na jiaby tao fa izy tsy miavagna izy olo tsotra hoe fa izy ni-inviteko teto zegny zany ny tafatafa tam raha jiaby nikoragninay mikasiky fampirafesagna zegny de zegny nakazy ino no koragnanao farany koragnanakahy farany doko viavy azy magneky ampirafesin'ny lehilahy de lehilahy koa voleza iky mampirafy magnangy karaha zegny nareo koragnana fa pisy anareo jiaby koa